Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UATV studiyada Ukraina haberleri. Bugün avgustnıñ 18-i, cuma künü. Kremlniñ nevbetteki yalanı, Rusiyeniñ Federal havfsızlıq hızmeti Qırımda nevbetteki, dersiñ, ukrain diversiyalarınıñ yaqalanması aqqında bildire. Bunıñ ile onıñ adı ve soyadını bildireler, Gennadiy Lemeşko, ve onı Ukraina havfsızlıq hızmetiniñ agenti olaraq adlaylar. Şahıs sanki elektrik bericilerniñ yolaqlarını ve ormannı yaqmaq, em de Sudaq, Novıy Svet maşna yolunı qapatmaq içün dağ soyunıñ yeşilüvini meydanğa ketirmek kerek edi. Bunıñ ile Rusiye mahsus hızmetleri bildirgeni kibi tutulğan şahıs kommunal obyektlerden birinde yanğanını etecek edi. Şu sırada onda tapılğan patlav aletlerini çıqarğan videonı paylaşalar. Kreml nezareti altında çalışqan Aqmescitniñ rayon mahkemesi Lemeşkonı eki ayğa apiske aldı. SBU adamnıñ ukrain mahsus hızmetlerine alâqasını red ete, nevbetteki diversantnıñ yaqalanması aqqında haberni ise yalan dep adlaylar. Rusiye FSB hızmeti Qırımda SBU agentiniñ yaqalanuvı aqqında bildirip, nevbetteki tarikni meydanğa ketirdi. Bizimce, bu kibi yalan haberler Rusiye mahsus hızmetlerine işğalci akimiyetten memnüniyetsizlikni sıq-sıq bildirgen yarımada ealisini qorquzmaq içün kerek. Qırımlılarnıñ yaşayışı beterleşkeninen FSB kene tekrarlanıp kelgen nağmesini çaldıra. Ukraina ve onıñ uquq qoruyıcı organlarını öz Qırımdaki belâ ve problemlerinde qabaatlamağa tırışa. Ukraina prezidenti Şimaliy Koreyağa Ukraina raketa köçürici ya da mütenasip tehnologiyalarnıñ olucı ketirilmesi aqqında malümatnı taqiq etmege emir etti. Neticeler aqqında esabatını Petro Poroşenko üç künniñ içinde bekley. Devlet başı aytqanı kibi, qabaatlav ne qadar saçma-sapan körünse bile, onı diqqat ile teşkermege kerek. Bunıñ ile Ukraina raketa-kosmik tehnologiyalarnıñ tarqatılması ve mudafaa saasında işançlı bir şerik reputatsiyasınıñ qıymetini bilgenini qayd etti. Hatırlatam, The New York Times neşiri raketa meseleleri boyunca mütehassıs Maykl Ellimanğa esaslanıp, KNDR tarafından Yujmaş ukrain zavodınıñ raketa tehnologiyalarınıñ hırsızlanması mümkün olğanını yazğan edi. Qayd etmelimiz ki, prezident Petro Poroşenko muqale müelliflerini Ukrainağa kelip, boş yerde şeklenilgen ukrain şeriklerinen körüşmege davet etti. Evel bir sıra ukrain memurı ve Yujmaş zavodınıñ reberiyeti raketa tehnologiyalarınıñ KNDR-ge berilmesi mümkün olğanını red etken edi. Müellifniñ özü ise birazdan iddia degil de, yalıñız tahmin etkenini yazıp çıqtı. SBU Ukrainadan Rusiye jurnalisti Tamara Neresyanı quvıp, kirişini üç yılğa yasaq etti. Bunı hızmetniñ spikeri Yelena Gitlânskaya bildirdi. Qayd etmek kerek ki, Neresyanıñ Banderştat aqqında soñki süjeti ukrain içtimaiy ağlarınıñ qullanıcılarını açuvlandırdı. Rusiye jurnalistiniñ nazarğa köre, festival neonatsist teşkilâtlar ve ğarp idarecileri tarafından teşkil etildi. Festivalniñ özünde ise sanki neonatsistlerniñ kitaplarını sata ve rus tilini yasaq eteler. Şimaliy Koreya yetekçisi Guam Amerika adasına ücüm etmege azır. Faqat Amerika Qoşma Ştatlarına biraz tüşünmege vaqıt bere. Bunı Kim Çen Bin raketa ordularınıñ yolbaşçılığınen muzakereleri vaqtında bildirdi, haber ete Reuters. Aynı vaqıtta Amerika Qoşma Ştatları mudafaa naziri Ceyms Mattis dey ki, Phenyan Amerikağa ücüm etse, cenkniñ başlanması mümkün olur. Onıñ sözlerine binaen, Amerika arbiyleri Guamğa taba yollanılğan raketanıñ yönelişini belgilep ve onı toqtatıp olur. Şusı müim ki, Amerika ve KNDR arasında söz davasından soñra Guam radio stantsiyaları on beş daqqa devamında telüke signalını yayınlay edi. Ada akimiyeti insan hatası aqqında söz ketkenini ve ileride buña yol berilmeycegi aqqında bildirdi. Ukraina akimiyeti Ahtem Çiygoz ve Kremlniñ diger mabüslerini azat etmek içün er şeyni yapa. Bunı Feysbukta prezident Petro Poroşenko yazdı. Şunı qayd etti ki, Çiygoznıñ mahkemedeki soñki nutqu Moskvanıñ vatanını qoruğan ukrain ve qırımtatarlarğa qarşı alıp barğan mahkemeleriniñ cinaiy tabiatını akis ete. Hatırlatam, Qırımtatar Milliy Meclisi reisiniñ muavini Ahtem Çiygoz fevral 26-sı işiniñ baş iştirakçisidir. Rusiye işğalcileri onı Qırım Yuqarı Radası yanında mitingni teşkil etkeninde qabaatlay. Çiygoznıñ ükmü sentâbrniñ on birinde belli olacaq. Ğarbiy devletler qısmen tanılğan Kosovo Cumhuriyetiniñ yetekçilerini siyasiy buhranıñ soñuna çıqmağa çağıra. Bunı EurActiv haber agentligi bildire. Amerika Qoşma Ştatları, Büyük Britaniya, Frenkistan, Almaniya ve İtaliya Balkan memleketinde spikerni saylamaq ve yañı ükümetni teşkil etmek dörtünci muvaqsız ıntıluvından soñ üküm sürgen vaziyetten qasevetini bildireler. Kosovo yetekçileri memleket institutlarını ögge çekmeli, denile memleket elçihaneleri tarafından Priştinde tarqalğan beyannamede. Hatırlatam, nevbetten tış parlament saylavları Kosovoda iyünde keçirildi. Muhalifet firqaları baş nazir İsa Mustafanı öz programmasını yerine ketirmek ve memleket içün müim qanunlarını qabul etmege çaresi olmağanında qabaatlağan edi. Bundan soñ Kosovo prezidenti parlamentini dağıttı. Ukrain jurnalisti Roman Suşçenkonıñ Donbassta yaqalanğan Rusiye Federatsiyasınıñ serjantı Viktor Ageyevge deñiştirilmesi Rusiye prezidentiniñ keñeşçisi Vladislav Surkovnıñ şahsiy menfaatındadır. Surkov ketişatnı nezaret etecek ola, dep bildire Suşçenkonıñ adliyecisi Mark Feygin. Onıñ fikrine köre, Putinniñ yardımcısı öz şahsiy cezalav meselelerini al etmek içün esirleriniñ almaşuvından faydalanacaq ola. Hatırlatam, Ukrinform mühbirini Rusiye FSB hızmeti bıltır sentâbr ayında tutıp aldı. Onı casuslıqta qabaatlaylar ve ukrain istihbaratınıñ hadimi olaraq tanıylar. Ukraina Mudafaa nazirligi bunı qatiyen red ete, Rusiye arbiyi Viktor Ageyevni ise iyünde Lugansk vilâyetinde yaqaladılar. O, diversion taqımnıñ azası edi. Aq Evde kapital tamir, yañı elektronika qoyula, boru ve avalandırma sisteması deñiştirile. Bunıñ ile cenübiy kirişniñ merdiveni ve prezidentniñ iş odası yerleşken Aq Evniñ ğarbiy qanatanı yañartacaqlar. Donald Trampnıñ özü ise şimdi resmiy iqamethanetinde yaşamay. Nyu-Cersi ştatındaki golf klubında tatillerini keçire. Soñki sefer Aq Evde tamir işleri qırqıncı seneleri soñunda Garri Trumenniñ teşebbüsi ile yapılğan edi. Bundan evel bina alı qazaiy edi. Ukraina ava şirketiniñ muazzam planları, Antonov devlet şirketi beş yıl devamında eñ azından 70 uçaqnı çıqaracaq ola. Bunı Ukraina mudafaa sanayısı matbuat hızmetinde bildireler. Zavodğa mütehassıslar ve ilerilegen şirketlerniñ tahminleri ile plan tizildi. Şu cümleden, Antonov Türkiye, Asiya, Afrika ve mustaqil devletlerniñ ittifaqdaşlarını memleketlerinden Müşterileri içün 20 dane AN 178 uçağını işlep çıqaracaq ola. Ukraina Tış işler nazirligi işğal etilgen Qırımda insan aqlarınıñ bozuluvı aqqında bildire. Rusiye işğalci akimiyeti milliy mensüplik boyunca ukrainlerge qarşı repressiyalarnı qullana. Nazirlikte deyler ki, qabaatlı şahıslarnı mesüliyetke çekecekler. Kyiv ileride de yarımadanıñ azat etilmesi içün zaruriy areketlerni etecek. Meclis reisiniñ muavini İlmi Umerovnıñ işi boyunca mahkeme toplaşuvınıñ neticeleri. Tünevin mahkeme şaat Emine Avamilevanı diñledi. Umerovnıñ çıqışında cinaiy mesüliyeti olğan fikirlerini eşitmegeni aqqında ayttı. Mahkeme imayeniñ şefaatı ile iş malümatlarına FSB ekspertiniñ hatimesine retsenziyanı qoştı. Qırımtatar tilinde laf etmege istegen imaye şaatlarınıñ sorğusını avgustnıñ otuzına keçirdiler. Mahkeme toplaşuvda tercimanlarnıñ bulunuvını temin etip olamadı. Hatırlatam, İlmi Umerovnı Rusiye Federatsiyasınıñ topraq bütünliginiñ bozuluvına, sanki dersiñ alem-aşkâre çağıruvları içün ekstremizmde qabaatlaylar. Sostavlennaya. Ekspert İvanovnıñ tizgen talili işke uymağan delildir. Bozuluvları bar. İçinde olğan neticeler Umerovnıñ kendi aqlarını boza, qanuniyet qararlarını qabaatlayıcı tarafnıñ menfaatına çevire ve eñ esası, ekspertizanı Umerovnıñ sözlerine degil de, terciman Saleydinovnıñ aytqanına ettiler. Bugünki künümiz ğayet semereli edi. Rusiye tilşınaslar gildiyası ve ekspertler retsenziyasınıñ iş malümatlarına qoşulması, bu endi bir al eticisi adımdır bu mahkeme ketişatında. Ukraina ve İsrail arasında serbest ticaret zonası aqqında añlaşmanıñ metni üzerinde iş sene soñuna qadar ketecek. Bu İsrail etraftaki müitniñ qoruvı boyunca naziri Zeev Elkinniñ tahminleridir. Añlaşmanı imzalasalar, onıñ hızmetler saasına tarqatılması aqqında muzakereler başlanacaq. Bundan da ğayrı, Ukraina İsrailge boğdaynıñ ihracına imtiyaz sorağan edi. İsrail tarafı, öz nevbetinde, buña azır edi, amma aşayt ve ihrac havfsızlığına kefalet almağa istey edi. Memleketler arasında serbest ticaret aqqında añlaşma boyunca muzakerelerniñ yedinci raundı İsrailde keçirilecek. Yengil atletikanıñ yaz mevsimi semereli oldı. Yaş yengil atletler yüksek neticelerinen quvandırdı. 23 yaşına qadar Avropa çempionatında on medal elde etildi. Londonda soñuna yetken dünya çempionatı ukrainler içün biraz muvafaqiyetsiz oldı. Tek bir medal, kümüşni yükseklikke sekirüv boyunca Yuliya Levçenko qazandı. 50 kilometrlik yürüşinde İgor Glavanğa podiumğa bir qaç saniye yetmedi. Taqımnıñ esas ümüti Rionıñ tunç ğalibi Bogdan Bondarenko ayaq yarası sebebinden yarışnı doquzıncı yerde bitirdi. Yengil atletika federatsiyalarınıñ halqara birligi prezidentiniñ birinci yardımcısı Sergey Bubka ukrainlilerniñ dünya birinciligindeki çıqışını izaatladı. Ürmetli seyirciler, bu daqiqada bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge mıqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.